ni'n cloi'n rhaglen o hyd yn y gegin. Lisa, mae'n amser pwdin nawr. Odi, a yr un mor syml a hwnna. A mae rhaid i wedi un beth bach arall yn byti hwnna, dim golchi lan, mae'r cyfan yn y ffoil. Felly, sy'n dy ti hen ffrimpan brwnt ac yn y blaen, a sy'n mynd yn oed grill y barbecue yn trwch chi, achos bod gyda ti'r ffoil. Anyway, mae lan â ni ar rhywbeth melys. Dwi wedi dechrau yr broses, fi wedi chwipio wy fan hyn, y gwynwy fan hyn, oherwydd y sŵn. Fan hyn, dwi jyst yn berwi dŵr, a na gyd dwi'n mynd i wneud yw dod i bowlen dros y top. Nawr, gallen ni i ddefnyddio'r bowlen yna, dwi wedi unwaith, beth sy'n bwysig yw bod e ddim yn cyffwrdd ar dŵr yn y gwylod. Beth ni'n mynd i wneud yw toddi siocled, fel chi'n gallu gweld, mae siocled ma wedi toddi. Dwi'n mynd i doddi mwy mewn fan hyn, ond os ydy'r gwylod y bowlen yn cyffwrdd ar dŵr, mae'n mynd rhy dwym a mae'n gallu llosgi'r siocled. Felly mae rhywbeth fel yna dros y top. Byddwch yn ofalus, mae stem yn gallu dianc, yn enwedig os oes gyda chi lipfach yn y sosban. So byddwch yn ofalus gyda'ch dilo. Ond llosgi'r siocled, mae'n newid i lew yn dywe? Odi, a mae'n mynd yn gritty. Mae microdon yn gweithio'n gret, ond mae'n chi falle blast bach o 15 eiliad ac cadw troi. Dim gormod. Mae'n rwyddach nid efo lun i fod yn onest. Dim bowl ddim yn cyffwrdd ar gwylod ar dŵr, dyna dyna'r gyfrinach. A hefyd, yr mwys siocled ni'n neud gyda llaw, lle bod fi ddim wedi gweud yn barod, ansawdd yw'r peth arall. Ansawdd y wyau yn bwysig, ansawdd y siocled yn bwysig. Fi wedi defnyddio meic bach eitha trud fan hyn. Os chi moyn defnyddio un archfarchnad yw hwnna, ond mae eisiau un tywyll. 70-75% mwyaf, mae hwnna'n 70. Fi ddim yn fan o chocolate tywyll, mae'n rhaid fi weid. Ond y peth yw, ti'n gwybod, ni'n ychwanegu melystra fan hyn gyda bach o siwgr, a mae eisiau blas y coco yna arno ni. Felly 70% yma hwnna'n uchel yn dweud. 70%. Os defnyddiwch chi'n 35% mae'r milk chocolate, mae'n mynd i fod yn braidd a blas chocolate o gwbl. Ac felly beth ni'n neud nawr yw just torri nhw gynta, mwyn cael torri nhw. Na, gos neb, bron o bod yn syrthio mas o, diferi mas o'n dweud. Mae eisiau 175 gram, felly fi wedi gweud hyn o'r blaen, mae fe'n gret achos mae'n un faryn, heb law, mae'n ddoi faryn, ond un heb un strip bach ar y top. Felly mae hwnna yn cadw chi fynd trwy bod chi'n coginio. Felly mewn â hwnna, fel chi'n llywed, mae'n toddi yn gloi iawn yn y gwres yma, pan dawba. Mae'n rhaid i am, chocolate tywyll, er bod fi'n gweud bod ddim yn fan am hwnna yn neud. A dyna lle mae ansawdd yn dod mewn iddi. Mae wedi cael ei wneud yn dda, felly dylef o blas da arno fe. Ie, mae'n gweud, Wien, Norten, os ych chi'n gallu, mae'r rhain fi wedi prynu rhain bore yma yn yr archfarchnad. Os na'n gosau chi, a fi'n cofio trwy diwetha, felly beth sy'n mewn, neu'r tro cynni, fe dries i dorri wy, a fe athau bobman. Oherwydd fi wedi darganfod bod cryfder, fi'n ofalus heddi, bod cryfder yr crachen wedi mynd yn feddal iawn. Ac felly maen nhw'n torri yn rhwydd. Fi'n cael fwy o far nawr nag eriod i wahanu wyau fel hyn. Beth ti'n meddwl sy'n gyfrifo bod y gragen wedi mynd mor... Falle'r ffordd... A mae'r rhain yn free range, dyn nhw ddim yn rhai rhad. Falle bod y ieir ddim yn cael cymaint o galsium yn ei diet. Cymaint o amser i aeddfedu'r wy, os mae'n dim bod mas, dwi ddim yn gwybod. Ond prynwch rai os gallwch chi o ffarm lleol. Dyna'r cyfrinach. A beth dwi wedi gwneud yw gwahanu yr melyn a'r gwynwy. Mwyn cael y gwynwy i chwipio lan yn galed, fel wedys i'r tro diwetha, os oes dyferyn neu tamed bach o'r melynwy, y melyn, yn mynd i'r gwyn, defnyddiwch chi ar gyfer omlet yn rhywbeth arall. Mae wedi gwastraffu? Odi, achos mae rhaid cael just y gwynwy. A wedyn fan hyn, dwi wedi chwipio fe lan, dwi'n ychwanegu dim llawer, rhyw 40 gram o siwgr man. Felly mae hwn, rili, yn bwdyn bach eitha ysgafn. A ti'n gwybod beth, just y peth ar gyfer y tywy twy yma, dwi'n dweud? Does dim lot o galorien o fe, i fod yn onest. Gwynwy fel hyn yw'r mwyafrif. Felly dyma ni, nawr, defnyddiwn ni spatula metal nawr. Llwy bren yn mynd i dynnu ar yr gwynwy yn hytrach na'i dorri trwyddo fe. Ie, ti'n mynd i roi hwnna ar dy bendi nawr? Na, dw. Na, fi wedi dysgu pidio wneud beth fel na. Dim ar dyledu byw, ie. Na. A chi'n gallu gweld mae hwn yn toddi fel hyn nawr, a just troi fe rownd. Os ych chi wedi gweld tempero siocled, os chi'n moyn tempero siocled, fel bod e'n mynd yn sinog ar y diwedd, tynwch ei ffwrdd nawr, tra bod rhyw drydydd ar ôl heb i doddi. Os dynwch chi fe ffwrdd, mae stem yna nawr, dyna i fe ffwrdd, a drown i hwn i ffwrdd fel yna. A wedyn i droie, mae'r gwres yr siocled yn disgyn, a mae hwnna wedyn yn beth maen nhw'n galw'n tempero'r siocled. Does dim rhaid wneud yna ar gyfer yr eiseg yma, a dyma phan fi wedi toddi yn barod, mwyn fe oeri ychydig bach. Rhwyddach i drin sy'n ni'n dychmygu wedyn, Ie, so beth dwi'n mynd i wneud nawr yw ychwanegu, tamed o'r gwynwy, gyda llwy, mewn i'r siocled. A dwi ddim yn becso am cadw
bubbles. Nadw. Oherwydd, os na fi fe'n araf, mae'r siocled yn mynd i grystaleddio ac yn mynd yn galed yn gyflym iawn. Felly dwi'n mynd just troi e mewn, un darn bach arall to, cyn bod ni'n dechrau'r broses o ychwanegu a wedyn cadw'r aer i mewn. Lot o bobl yn meddwl bod hifen mewn mws, a mae e'n gallu bod, ond mae hwn yn fersiwn bach ysgafn iawn. Er bod fi'n ei chwpio fe yn weddol gyflym, chi'n gallu gweld mae still yn cadw peth o'r aer yna mewn. Ac ar ôl cyrraedd yr stage yma, beth newn ni nawr yw'r gwrthwyneb a llwys y siocled mewn gyda'r gwynwy. Mae'n syml, mae'n rwydd gloi. Diolch yn mynd hwnna? Ti'n abod y plant gytra, Lisa, ti'n gwybod? Nawr ten, beth dwi'n neud nawr yw gyda'r spatula yw just i droi e gatre, da ni'n cymryd mwy o ofal wrth wneud hyn. Llain a munud y ti, Lisa, deu wyni na, just bod ti'n gwybod. A ni'n meddwl bod cymaint o amser dyn ni. O, fi'n gwybod am os o'n i'n clyfra gwmynt, sy'n dy fe? Cofiwch y seitiau, os ych chi eisiau nhw, e-bostiwch ni fan hyn ar y raglen. Reit, nesa, dwi'n mynd i ddodi hwn mewn, bydden ni'n rhoi fwy o droiad y fes amser, ond... Dwi'n ddelig o bod e ddim di cyfuno'n llwy'n. Mae'r lliw fel marble y ffyrdd. Marmor, yn dweud? A mae fe'n ysgaf neis, a na gyd i ni'n neud wedyn. Mae'n disgyn mas, na ni. A ni jyst yn dodi fe mewn fel na. Mae'r lliw na dy gweithio. Byddwch chi'n falch clywed bod gyda fi rai wedi neud yn barod. Diolch yn fawr. Dyna ni, fyna. Glas bach cyflym, te. Mae eisiau dod i hwn nawr, wrth gwrs, yn yr oergell i oeri, fel bod e yn... Diolch ti, Lisa.